Estoy en una cantina del centro de la ciudad escribiendo todavía el final del encuentro con la persona adecuada para corregir lo que no tiene remedio, lo que los soplidos de Quetzalcóatl no han podido barrer. La iglesia que escogí para el caso es vieja, agrietada y mohína. Se retorcía con mi presencia en las tripas. Al recinto sacro le habría gustado poder escupirme o vomitarme. También mi señora volvería el estómago sobre mi jeta, si pudiera. En ella vivía o habitaba, ratón venerado por mi esposa Genoveva, rata puta, tejedora de quimeras que pisó mi casa durante algún tiempo. El cura roedor del lugar tuvo ojos mirones y patas largas y apestosas a queso podrido. Su boca absurda ha permanecido en discurso abierto a feligreses, fantasmas. Se creyó impune durante muchísimos años. Siglos. Comía hostias en salmuera y confesaba escondido tras el misal. Este señor se miraba al espejo, sí, y casi todas las mañanas cogía la navaja para rasurarse. Luego huía a la regadera y se vestía sudado y embarrado de mugre. Tenía obligación de hacer limpieza antes de misa, pero él poco tomaba el sacudidor o el plumero y mucho menos la jerga. El polvo se hizo dueño del sitio embrujado. Cuando bajó del barco que lo puso del lado azteca, pensó que había llegado la hora de las conversiones. Don Hilarión Melquiades, fraile de Jesús resucitado, ser pedorro y glotón, atascado de melocotones sacros, pepenó su maleta de viaje, la abrió y puso dentro de ella gran lengua sacada de un payaso sin nacionalidad, rostro de español o azteca. A continuación, él mismo expuso su lengua de nata blanca. El aire la acarició durante unos instantes y luego volvió a guardarla en su estuche. Dijo, después de ejecutar danza militar: el sol secará la saliva que me sobra para perorar en la otra cara de España. Don Hilarión tenía la costumbre de hablar con santos y el Cristo del altar, también con las paredes y el aire. No lo creo, no, sol malo, te haré guerra, atacaré las plumas del gallo con pólvora y vocablos, hartos desmoronadores. Siempre pensó este cura con Sepúlveda que los nativos de esta tierra carecían de razón. Mis palabras persistirán en Nueva España. Rayos descenderán sobre México Tenochtitlán. Haré que mi boca se humedezca con historias de conquista justa en otro mundo impregnado de saber sucio y equivocado, donde una diosa enferma de gripe arroja mocos en todas direcciones y tose encima de personas con el propósito de contagiar. Esta bruja aérea anda siempre rugiendo como jaguar, pues mal carácter tiene. Sus dedos cargados de mierda embarran las paredes y las frentes y caen sobre los ojos y bocas de quienes pasan cerca de ella.
Lucharé contra la herejía, sí, y venceré. El fraile se limpió el culo durante años. Yo lo libré de esa costumbre tan nefasta. La rata respira detrás del altar. Cree que su sombra puede ahuyentar a las cucarachas. A ratos se le escucha rezar, pero sin convicción, pronunciando las oraciones como cantinela. Cuando habla conmigo mueve la cola y llora pus. ¡Jack! Tu locura te está moviendo a la aventura. No dudo que hayas querido ser pirata de bandera, con calavera y perico al hombro. ¿A dónde quieres viajar? ¿Dejarás de bajar al sótano con lechita y pan para tu novia? El que embarca olvida. ¿Estás pensando en borrar tus huellas malsanas? Me casé contigo en tierra firme. Bueno, eso creí. También mis padres. Pero las arenas movedizas de tu psique me engulleron. Es extraño. Sigo siendo tu novia y tu esposa al mismo tiempo. He parido al nene que se fue. Sopló el viento, apenas nació y se lo llevó volando. Tu capacidad de odio es grande, señor Marqués, pirata de los mares secos, así que bien podrías haber arrasado ciudades y colgado de los genitales a miles de ciudadanos inocentes. El sacerdote que mencionas fue querido aquí, en su iglesia. Muchos venían y pedían consejo de su boca florida y de su lengua de payaso. Nada se ha movido, señora marquesa. Tal vez la mosca que revolotea encima de mi cabeza y mis testículos que están a disposición del chupe sabroso. Como novia fuiste hoja marchita y como esposa otro tanto. La madre que imaginas haber sido habría trepado escalones hacia la completa indiferencia. Y hablando de indiferencia, mis padres, nobles con título de marqueses, engarrotados quedaron al borde del sepulcro y yo soy ahora una estatuilla con locomoción automática. ¿Escuchas la cuerda? Cristo sí que la está escuchando. También San Ignacio y otros mochos infames. Doy orden al ojo izquierdo que se cierre y no obedece. Entonces paso a mandar sobre el derecho. No sé quién calzó mis zapatos y amarró las agujetas. ¿Quién me bajó los pantalones y estuvo lamiendo? He sido lavado por dentro y mis ideas nadan en jabón. La voz ratonil del cura provoca rebotes en las lenguas payasas de los santos. ¿Es posible que el fraile haya soltado carcajada? ¿A quién trata de asustar? En la iglesia no hay nadie, ni yo. Jack, estoy viendo que mueves la boca de modo imposible para un muñeco, pues de tu asquerosa lengua han brotado palabras justicieras. El pirata Morgan fue tu amigo. Montaba en cólera con la misma frecuencia que tú lo haces, pero él contaba con mayor grado de coherencia. A ti se te barren los pensamientos que luego se hacen acciones de verdad perjudiciales. Engañaste a mis progenitores. Me engañaste a mí. Tienes engañados a los vecinos imbéciles. De mi boca no ha manado ningún buche de vocablos ciegos. Diosa habló por mí en silencio, estuvo rebotando en mi corazón y durmió siesta en mi psique. Donde ha soñado esa señora que grandes carabelas vienen del más allá.
cargando una gran lengua de plástico. Barcos no se han detenido, ni aquí ni allá. El sótano donde me encerraste no ha cobijado soldados rubios. He padecido soledad en compañía de cucarachas y otros bichos desagradables. ¿Acaso los barcos arribaron a esta iglesia? Nota. Revisé los pantalones colgados en el ropero. Nada había dentro de las bolsas, solo vacío, que el cura se ponía a diario para convertirse en ese hueco ancestral. En la cantina donde escribí mi fechoría reciente, un borracho dijo: señor mío, usted es grande. El manuscrito tiembla en mis manos. He decidido abandonarlo en una banca de la Alameda. El borracho me ha seguido mostrando la lengua seca. Beber de mis letras provocará que su cruda crezca en inmensidad. La voz me tocó. Mano hablante. Dedos de flor. Llamó a las puertas de mi alma y yo le abrí porque empezaron a sonar ecos de ella. Diosa feroz en mis adentros. Sonoridades fuertes y agudas. Su voz estaba en un tubo sacerdotal negro como la noche. La sotana del cura era el tubo y su boca el hoyo por donde escapaban salmos, consejos y consignas que rasuraban la historia vieja anidada en mi psique. Quise dar el paso hacia adelante y la diosa aérea me abrazó. Dijo en voz baja pero puntiaguda: has de ir y apaciguar el río embravecido que anda cantando todavía bajo la luna. Palabras chuecas que debes enderezar. Quema esa lengua payasa. ¿Escuchaste a Dios, Jack? ¿Qué oíste en ti mismo que te ha perturbado? No hagas caso de los sueños, engañan a los bobos. Lo digo por mí. Salí raspada por verte a los ojos en vez de leer en la profundidad de tu alma. La noche anterior a la boda, soñé que pellizcabas mi vagina con pinzas eléctricas. Lo creí. Claro que no. Pero esta vez el sueño tenía razón. Machacaste mi identidad. Una diosa emergió del hocico del cura, de este en especial. Su lengua empezó a temblar por la fuerza de su presencia foránea. A ratos el fraile coge rasgos de soldado. Me habría gustado traer flechas y combatirlo. La rata genoveva teje en silencio esperando que el órgano, es decir, la lengua, suene, manifestando descontento. Bajo la presencia de esa diosa que mencionas, se esconden abismos que me causan náusea, Jack. Todo lo que te toca, mano hablante, es perverso. Todo lo que responde en tus entrañas es un eco de horror. No escuché las advertencias que me hice a mí misma. Nada de eso. Me salieron pústulas cerebrales cuando el muy pendejo se puso a perorar.
De pronto comprendí quién era el que vociferaba. La diosa me lo reveló. Se te ha aparecido Belcebú con cola y cuernos, Jack. No es raro que eso ocurra cuando se tiene un historial de cadáveres que alumbra tus pasos siniestros. La diosa que mencionas es Lucifer en persona riente. Él acelera su palidez cuando cambia de sexo. En efecto, he visto al demonio creciendo, sus aguas encendidas ahogan la historia, señora marquesa, rata poseída de ignorancia. Habrá que ahuyentar al gracioso que brinca en la lengua de ese sacerdote recién llegado. El cura don Hilarión no se ha movido, tieso está, en posición de guerrero permanece, listo a atacar. No me extrañaría que bajo sus faldas escondiera un arcabuz. Se congeló. La frialdad de sus embustes terminó cortando la circulación de su sangre. Nota. Estuve soñando que luego de salir de la cantina donde escribí la historia de don Hilarión, tropiezo con el tronco del borracho que me siguió a la Alameda. Los brazos del hombre tiran golpes sin sentido, le digo. La jornada ha concluido para ti, pues has perdido el sentido de la vista, del oído, del gusto y del olfato. Sin embargo, la intuición te ha jalado tras mis pies. De ahí que hayas perdido la cabeza. Me llamo Hilarión, afirma la lengua embarrada de tierra. Hilarión Melquiades. Ese nombre llevé en vida hasta que Jack Tenebris se coló en mi iglesia. Lo acusaré con la tía Concha. Ella sí creía en Dios, adoraba a Jesús resucitado. Me jalará las orejas diciendo, Jack hermoso, no seas así. Suelta un escupitajo sobre el fraile y luego suelta al pajarillo para que continúe cantando. La rata Genoveva estuvo fingiendo agonía, recostada en una banca, vomitó bilis, padeció ataques de epilepsia, pero todo para llamar la atención de nadie, es decir, de mi persona presente. Durante el tiempo que estuve escribiendo en la cantina, una moscanesia estuvo queriendo crecer y mostrar la cabeza y la lengua de mi esposa. Los dientes de la diosa son blancos. También los del cura, de modo que en ambas personas brilla la blancura de una posible pureza lejana. Tanto que pienso que en verdad no se alcanza nunca. Late en distancia, como el sol y la luna. El agua que brota de la fuente cristiana tiene sabor a Tlaloc. En esta iglesia contaminada, señor mío, Jack Tenebris, persona en movimiento, ha de saber usted que algunos dioses todavía rondan las calles de México, disfrazados de payasos. Lo sabe Dios y lo permite, no entiendo por qué. Alguien, usted tal vez, me sacó una muela y la colgó en mi cuello como amuleto, al lado de la cruz. La muela tira mordiscos, mi medallita de la Virgen suelta lagrimones verdes. Señor cura, fraile franciscano o benedictino, sé que fantasmas con poder meten sus uñas en la sopa que almorzamos. Espíritus que se alimentan de pozole circulan aquí.
Vuelan de la puerta de entrada hasta el altar y ahí se posan sobre Jesucristo como si fuesen pájaros cagones. Digo dioses, no fantasmas, y diosas lo mismo. Cogen aire y vociferan en las alturas de mi iglesia congestionada por vuestros sueños pesados. Las he oído desde la azotea mientras tendía la ropa, es decir, mi sotana recién lavada. Mi voz se levanta contra la blasfemia y la infamia. Derriba altares demoníacos. El señor cura está tratando de influir en mis percepciones, vaya. Escuché lo que decía en los sermones y las tripas se agitaron junto con ideas del pasado. Soy sensible a la ofensa y respondo como macho. Señor mío, Jack, ¿por qué no te hincas delante de Jesús y dejas de andar regando cadáveres? Jesús es santo lo mismo que otros santitos y que yo menos. Mucho más abajo, pero bueno en el fondo. Cuando crea en Él, suspenderé mis labores de limpieza social. Guardaré la jerga y la escoba. Esconderé el puñal. La justicia se encarga de hacer esa tarea, Jack. Tú no tienes por qué atribuirte derechos que solo penden de las faldas de ella, es decir, la justicia. Pero yo no hago justicia, señor cura. O mi justicia habla otro idioma menos enredado. Si usted persiste en estirar la lengua, puede sufrir un descalabro. Mi lengua es pequeña, la lavo todas las mañanas. El cepillo entra en mi boca y da limpieza ceremonial a mi dentadura blanquísima. El descalabro ya lo sufrí. Tus manos me arrancaron el corazón. Un dragón se vería minimizado con tamaña habladuría. Vuestra lengua es grande y salivosa, grande y espesa, grande y malvada. Si mi madre viviera, entraría en mi defensa. Os diría que yo he amado a Dios por sobre todas las cosas. Madre querida, ¿dónde estás? Porque tus brazos no han corrido a recibirme con hostias de alabanza. ¿La diarrea te ha retrasado? Por arriba de ella misma amaste a Dios, por encima de la que os parió en alegría ficticia y os ha empujado en cruzada cristera desde el inicio del encuentro entre aztecas y aztecas. Pedí cerveza oscura para aceitar el movimiento del lápiz y corrieron las palabras a velocidad espantable, con ganas de contar lo que ahoga. Recuerdos de infancia mezclados con la presencia de la señora iglesia, de muros gruesos y altar dorado, y de la gran lengua payasa de fraile. La rata dormía, o durmió por lo menos una hora, lanzando ronquidos que habrían despertado a las estrellas. A la hora de crecer, me tocó ver el cuerpo andante de mi padre, peluca blanca y embutido en su levita. Siempre maldiciendo, siempre culpando al gobierno de sus males, siempre dando bofetadas a mi madre por su supuesta estupidez, supuesta infidelidad, supuesto fanatismo católico. Un perro negro con sotana de cura lo seguía en la calle mordiendo huesos de vaca y de perro o chupando hostias robadas del altar más próximo.
El perro tuvo dos nombres, Jack y Don Hilarión. Con el primero el perro mordía crucifijos en vez de huesos y con el segundo se embriagaba con agua bendita. Mis padres, dueños de ese can ambiguo, no pusieron pie en iglesia salvo cuando contrajeron matrimonio. Ellos no. Pero el perro movía el rabo y sonreía, echado en una banca del perpetuo socorro. Grey que colindaba con la mancebía predilecta de mi progenitor. El nombre de mi madre por ahora es idéntico al tuyo, señora Marquesa Genoveva Mamá, y sus enseñanzas consistieron en arrancar de mis manos historias de fantasmas aztecas. Madre, le decía yo, padre vino de lejos a imponernos sus creencias. Bajó de carabela del brazo del cura don Hilarión Melquiades y nos sentó a escucharlo repetir sentencias. Las coles que se comían en casa sabían a catecismo lo mismo que el pez jarocho. ¡Qué va, hijo! El infeliz nació en Veracruz y de ese puerto rebelde le vienen los modos agresivos que heredó de tu abuelo. Ese sí, salido del mar con barba rubia y algo calvo. Si voy a crecer entre enemigos, tengo que pensar en la manera de hacerles la guerra. Quítate el penacho y come fabada y mondongo. Eso hará diferencia. Te confundirán con persona de razón. De hoy en adelante me verán hincado rezándole a Jesús vivo. Esa es la mejor madriguera, hijo, bien pensado. El conejo que se oculta en tu piel puede salir a relucir solo en las noches. El conejo que se para entre mis piernitas ya anda en busca de señora. Pues ve a las putas y prueba la miel del placer, hijo, pero no le digas a tu padre que pisas mancebía y procura no ir a la misma hora que él. Podría darte de cintarazos en las nalgas. Padre, esposo de la tía Concha o mamá Genoveva, fue ausencia en el hogar. Sus pies se lo llevaron a la fregada, de la que nunca tornó. No dijo adiós, ni puso carta de despedida sobre la mesa. Se largó, o no estuvo. Nota. Siempre me he preguntado, ¿qué gana una persona teniendo tripas en la panza? Y más, si el ser ha querido dedicarse a fornicar con la lengua. Las tripas se llenan de caca. Suben gases pestilentes al cerebro y contaminan el pensamiento. Es posible ver una nave que viene a lo lejos cargando burros y caballos. ¡Carabela a la vista! Dijeron los de esta tierra que era la misma que la otra del otro lado. Es posible que la nave haya aparecido de la nada. Fantasmas se han presentado en forma de cristianos y nahuales. Intercambiar pieles o pellejos no es raro. Al contrario. Bigototes hay que luego parecen gatos y perros que usan greguescos. Me estoy inclinando a pensar que algunos mexicas descontentos se disfrazaron poniéndose piel blanca de conquistadores y quisieron armar revolución. Alzarse con el mando, diciendo que el rey de España era Quetzalcóatl. Me estoy inclinando a pensar que México cambió de lugar
y que fue desprestigiado por los mismos que impusieron religión distante. Los franciscanos y benedictinos que emprendieron la conversión no eran más que aztecas con pellejo blanco, sátrapas de Jesucristo. Jack, te está fallando el seso. Ahora sí que ya tus resbalones van hasta el mismo piso, pisando cáscaras de chile relleno de suposiciones rayanas en locura descabellada. ¿Cómo puede un azteca disfrazarse de español? Primero, dejando que la piel se madure con la mugre, acumulando meses de no bañarse. Y luego, cazando un mono blanco para desollarlo y vestir su piel. ¡Sucio tienes el cerebro! Imposible que un indio pudiera cambiar de aspecto, vaya. Ni siquiera tenían opción de dejarse crecer la barba porque lampiños eran. Sus magos les otorgaron la gracia de hacerse nahuales hispanos. Claro está que sí. Y también inventaron los arcabuces y las espadas y el hablar pastoso con la Z. Nota. Una esposa entra en razón algunas veces luego de recibir golpes en el hocico. Así le ocurrió a Genoveva, rata voraz que acompañó mis acciones en la iglesia de Jesús resucitado. Cuando bajaba la cabeza podía uno cruzar algunas palabras, pese a que poco entendiera esta rata azul marino, greñuda y chichona. Se puso del lado del cura, pensando que de ese modo subiría al cielo imaginario de Dios Padre. Lo sé. Se sabe, lo he colocado prudentemente sobre la pared. Se sobreentiende que el retrato de mi esposa, posible madre, lanzando besos. ¿Con qué objeto? Porque ella es y será siempre nominada para ocupar puesto de santidad en altar con veladoras. Madre como ella, capaz de rascarse, ha subido al cielo en calidad de cabecita blanca, bañada de alabanzas familiares. Condición indispensable para tocar este estado sacro, no obstante, es que la señora haya fenecido por mano de alguien cercano, pariente o esposo, hijo o hasta tío, siempre y cuando este último haya cometido incesto agradable. Según escucho, Jack, mi panza fue sepulcro de un nene inconsciente, corderito que sacrificaste. Mi maternidad es un hecho. De no ser así, no estarías proponiendo a San Pedro canonizarme. Te conozco bien, escondes hasta tu sombra, pero ahora la necesidad de no sé qué cosa te ha obligado a confesar que algo emergió de mi vagina, además de baba. El corderito de tu santidad habría balado, señora marquesa, entonces yo lo habría escuchado, ¿sabes? Mis oídos tienen contacto con la realidad, sienten o acarician los sonidos. Tus oídos se llenaron de sus llantos, ahora lo entiendo, y tu soberbia y envidia los tapó, es decir, los ahogó. ¿Dónde ha quedado la voz del muchacho que convirtió la posibilidad de ser madre en serlo sencillamente? Yo era quien lloraba, madre y esposa Genoveva, señora alta, gran persona. ¿Qué buscas atrás de mi retrato? ¿Jugarás con mi figura de barro que escondes en el ropero? Confiesa. ¿Sé macho alguna vez? ¡Maldito cobarde!
Nota. Me habría gustado asistir al bautizo de la lengua de Don Hilarión. De haber tenido ese privilegio, habría sugerido a sus padres que cambiaran su nombre por Cuitláhuac o Huitzilihuitl. El nombre hace a la persona como la persona el nombre. Y el apellido es parte del comportamiento que conduce a la genialidad o a la mediocridad más absoluta. El nombre tiene tamaño y peso específico. Cuelga de la cabeza cual collar y nada en el espíritu igual que pez en marina salada. Mi esposa, la rata, cargó el suyo sin apellido y se negó a usar el mandil y a ser armada caballera de la escoba y el plumero. Ignoro otra vez a dónde va Jack. Como de costumbre, retuerces cuando quieres salirte con la tuya. Has sacado mi retrato del ropero y lo has colocado entre veladoras. Eso suena extraño. ¿Te estás haciendo católico o al revés? Darás la espalda a la cruz y cagarás sobre la iglesia. Mi apellido quedó sepultado en el sótano, pero de niña lo llevé a la escuela. Las maestras jugaron con sus letras en la boca, diciendo: niña chula, tu apellido es de reyes. Podrás ser de grande persona de mando. Y lo has sido. Gobiernas en el sótano, tus súbditos ratones no han sido, sin embargo, tan obedientes. Tu fotografía graciosa ha salido a relucir porque deseo besarte y traer a cuento tus obligaciones. ¿Y mis derechos? Tienes derecho de ascender en mi fe de iglesia derrumbada, derecho de renacer y continuar mandando sobre el sótano.